اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. فصل في تكفين الميت, веллачун марчо хьарчо дуьйцуш дакъа ду хӀара. ХӀокху декъангахьа марчонна лаххара барам буьйцу, иштта марчонна кхоччуш болу барам буьйцу, стагана а, зудчунна а. Цул тӀаьхьа أقل الكفن, марчонна кхоччуш болу барам хӀун бу аьлча, ثوب يعمه, оцу веллачунна дерриге дегӀ дӀахьулдеш долу цхьа чӀор, цхьа пардо ду-кх иза. ТӀаккха цхьа марчо ю-кх иза. Цул тӀаьхьа кхоччуш болу барам, وأكمله للرجل, боьрша стагана марчонна кхоччуш болу барам хӀун бу аьлча, ثلاث لفائف, кхо чӀор ду-кх, кхо марчо ду-кх иза. Боьрша стагана кхо марчо ду. Цул тӀаьхьа وللمرأة, амма зудчунна кхоччуш болу марчонна барам хӀун бу аьлча, قميص, коч ю, башхалла яц, муьлхха зудчо тӀеюхуш коч ю, وخمار, тӀаккха корта дӀахьулбеш йолу коьрталуш хӀума ю, وإزار, иштта цӀонганий, шина голан юкъахьа юкъ дӀакъовлуш йолу хӀума ю, башхалла яц, лахе дӀакъевлчахьана. ТӀаккха хеч санна хӀума ю-кх иза. Иза ю, ولفافتان, тӀаккха ши марчо ду, ши чӀор ду. ТӀаккха зудчунна кхоччуш болу барам коч ю, корта дӀахьулбеш хӀума ю, тӀаккха лахе дӀакъовлуш хӀума ю, тӀаккха шиъ марчо ду. ХӀокху декъангахьа вай марчонна кхоччуш болу барам бийци, иштта лаххара болу барам бийци, стагана а, зудчунна а. ТӀаккха цул тӀаьхьа керла фасл ду, فصل أركان صلاة الجنازة, докъа ламазана арканаш юьйцуш дакъа ду хӀара. أركان صلاة الجنازة سبعة, докъа ламазана ворхӀ аркан, ворхӀ рукн ю. الأول, хьалхарниг, النية, ният дар ду. الثاني, шозлагӀниг, أربع تكبيرات, диъаза такбир алар ду, Аллаху акбар алар ду диъаза. الثالث, кхозлагӀниг, القيام على القادر, ницкъ кхочург дӀахӀоттар ду докъа ламаз деш хенахь. الرابع, диъалгӀаниг, قراءة الفاتحة, Фатихьа дешар ду. الخامس, пхоьалгӀаниг, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилар ду, بعد الثانية, шозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа. السادس, ялхалгӀаниг, الدعاء للميت بعد الثالثة, кхозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа веллачун доӀа дар ду. السابع, ворхӀалгӀаниг, السلام, салам далар ду. ТӀаккха диъалгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа салам далар ду. ХӀинца хӀора ша-ша доккхуш кхето хьовса вай. ХӀара жайна яздина волчу шайхо хӀокху декъангахьа докъа ламазана арканаш, рукнаш юьйцуш, уьш ворхӀ ю аьлла билгалдина вайна, царах хьалхарниг, тӀаккха ният дар ду-кх. Вай ният дар даим ма-дийццара, тӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду хӀокху хьокъехь: «إنما الأعمال بالنيات», аьлла, бакъала Ӏамалш нияташка хьаьжжина ю аьлла. ТӀаккха цхьа а Ӏамал яц шен ният доцуш. Цундела ма муьлхха Ӏамална, ма муьлхха Ӏамал еш волахьа, цуьнан ният хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа шозлагӀниг أربع تكبيرات аьлла кхо. Докъа ламаз деш диъаза Аллаху акбар алар ду. ТӀаккха диъаза Аллаху акбар аларна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. ТӀаккха Нажаши паччахь веллачу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш тӀехьа а хӀиттина, диъаза такбир далош, диъаза Аллаху акбар олуш, докъа ламаз дира аьлла Делан Элчан хьадис ду. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг القيام على القادر, ницкъ кхочург дӀахӀоттар ду. Докъа ламаз деш хенахь, шен ницкъ кхочург дӀахӀотта могуш хилларг дӀахӀоттар ду. ТӀаккха дӀахӀоттар везаш хилар далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш ламаз деш хенахь дӀа а хӀоьттина дойла аша, нагахь санна дӀахӀотта ницкъ кхочуш дацахь, охьаховшийла шу, нагахь санна охьаховша ницкъ кхочуш дацахь, дӀатовжийла шу боху. Цул тӀаьхьа диъалгӀаниг قراءة الفاتحة, тӀаккха Фатихьа дешар ду ламазехь, докъа ламазехь, башхалла яц, муьлхха ламазехь. ТӀаккха хӀара Фатихьа дешарна далил хӀун ду аьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Фатихьа ца дешна, Фатихьа ца доьшуш ламаз динчун ламаз дац боху. Фатихьат ца доьшуш динчунна ламаз дац боху. Цул тӀаьхьа пхоьалгӀаниг الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилар ду, بعد الثانية, шозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ялхалгӀаниг الدعاء للميت بعد الثالثة, кхозлагӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа веллачунна доӀа дар ду. ТӀаккха хӀокху доӀа даран хьокъехь Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш докъа ламаз деш хенахь, веллачунна даггара доӀа дойла аша. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀаниг السلام, салам далар ду. ДиъалгӀа такбир динчул тӀаьхьа, диъалгӀа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха салам делла шинне агӀор, аьрру, аьтту агӀор салам делла, ламаз дӀадерзор ду. ХӀокху ламазан куц муха ду аьлча, вай элира, хӀокху докъа ламазангахьа диъаза такбир даладо аьлла, диъаза Аллаху акбар олу элира вай. И Аллаху акбар мосазза олу, вай хӀинццалц ламазехь санна, сужуде, рукуӀе доьлхуш ма айбара, куьйгаш айбар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьххьара нийят де ду, ламаз дӀадехкале веллачун докъа ламаз дан аьлла. Нийят динчул тӀаьхьа ламаз дӀадоьхкуш Аллаху акбар эр ду. Ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа Фатихьа доьшур ду, цул тӀаьхьа шозлагӀа Аллаху акбар эр ду, тӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллур ду. КхозлагӀа Аллаху акбар эр ду, тӀаккха веллачун доӀа дийр ду, гечдар доьхуш. ТӀаккха диъаза Аллаху акбар аьлча, ламаз дӀадерзош салам лур ду. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.